Kigin Ni, April 12. Tuni a ding Lai Siangtho mun: John a lian 14, a neu 15 pan 17, a neu 25 pan 31. Huhpa ahi Kha Siangtho in kong gensa khempeuh hong phawksak kik ding hi. John a lian 14, a neu 26. A thulu: Kha Siangtho phawnna hoih. Kum khat ka tapa kimawl kidemna ah la khat sa dingin kithukim hi. A la pen ka kam ngahsa ahi hangin kal tampi ka kisin kik hi. Tua la sa dingin tualpi a kidem dingte kigolhna lakah ka lut ciangin mitsin thu ka ngen hi. Ka lasak kipat gual khat gual nih ka man khit teh a kik ding pen ka mangngilh mawk hi. Tua laitak ka nunga ding khat in tua ka mangngilh pen hong lokhia hi. Tua bang phawnna hoih ka zak lian leh a om lai lamalte lungsim kimuanna tawh ka sa suaksuak thei hi. Khat veivei i vekin huhna i kisam kiaukiau thei hi. John a lian 14 ah Jesu in ama thupiak zuihna tawh amah a itte i hihna hong hilh a, Pa kiangah hong huh ding thuman thutak Kha Siangtho hong ngetsak dingin kamciam hong pia hi. Jesu in leitung in amah mu lo le thei lo ahih manin sang zo lo hi. Note na hih uh leh amah na thei uh hi. Ahang pen note tawh hong tam bek hi loin note sungah hong om ding ahih man hi, ci hi. Jesu in a nungzuite tawh omkhop laitak thu tampi a hilh banah, keima min tawh ka Pa hong sawl ding Huhpa ahi Kha Siangtho in note tungah na khempeuh hong hilh ding a, kong gensa khempeuh hong phawksak kik ding, ci hi. Thungetna tawh Lai Siangtho i sim ciangin Pasian deihna i theihtel nading, i nuntakpih nadingin Kha Siangtho in hong huh ding hi. Pasian lamlahna pen Lai Siangtho tawh tonkhawm denin itna tawh hong makaih, hong hehnem, hong puahpha a, a hun simin phawnna hoih hong pia den hi. Bangci lecin Kha Siangtho i aw na khentel thei sem ding hiam? Nisimin amah na bangci phawk theih ding hiam? Kha Siangtho aw, na aw hong zasiamsak inla, nisimin hoihtak phawnna tawh ka nuntakna Jesu tawh a kisun semsem hong hisak in. Amen.